Kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Nii, tervitus siit Ameerika maalt, kus me alustame järjekordse saatega. Meie saate nimeks ei ole seekord siis räägime asjast, vaid meil on hoopis teise looga siin. Meie räägime asju lihtsamalt, me räägime targemalt ja seekord on üks väga raske teema, milleks on koroona ja koroonaviirus. Ja meil on nüüd stuudios lingina Ave. Ave on tuntud ajakirjanik, kelle lugusid on avaldatud nii Eestis kui Ameerika maal. Näiteks Bloomberg on avaldanud, Yahoo ja teisi. Ave on ka muidugi Eesti või USA EKRE aseesimees. Nii et Ave on igatepidi tark naine, tal on ka kõrgharidus, ta on töötanud meditsiinialal ja tema oskab palju sellest koroonasjast rääkida meile. Ja peale selle on meil veel Mihkel Paimla, Eesti toimetaja. Tervist. Ja Maarja Maripuu, kes on tuntud kui konservatiivne mõtiskleja. Nii, alustame kohe. Et millal see koroona algas, kus see üldse tekkis ja mis üldse on koroona? Nii, Ave. No minu isiklikku peret puudutas see 2021. aastal, aga eks see paanika läks lahti hulka varem ja praeguseks on tõestatud, et tegemist oli laboris tehtud viirusega, mis võis olla keemiarelv, võis olla midagi muud ja loomulikult on ka vaieldav, kas see lasti lahti meelega või pääses see kogemata sealt putku panema, nii et aga nagu me kõik teame omaenda peredest ja lähisõprade tutvuskondadest ja üldisest uudistest, 2 viimast aastat on olnud väga rasked ja keerulised enam-vähem kõigile inimestele maailmas. Ja siia tuleb veel märkida seda, et see Hiinas olev Wuhani sõjalabor sai raha ju USA riigi käest. Ja nii et kes selle seal lahti lasi, Trumpile oli vaja ju kuidagi sinna lahti saada Trumpist, et valimisel vaja mõjutada, oli vaja teha siis paberi ehk kirjadel hääletamine, et kõik see kuidagi tuli väga täpselt ühel samal ajal. Ja üldse koroona ju ei ole mingi uus asi, ta on iga 5-6 aasta tagant ilmub jälle välja kuskil. Keegi jumal teab, mida on katsetanud, aga see paanikaks pole kunagi põhjust olnud siiamaani. Ja sellepärast ei toimi ka näiteks kas või need iga-aastased gripisüsti kampaaniad, kus õhitatakse inimesi vaktsineerima, sest gripitüvesid iseendid on igal aastal mutanteerunud uusi variante, nii et kui ütleme, et isegi oletame, kui mingi üks süst mingi ühe tüve vastu toimib, siis see ei anna sulle mingit garantiid, et sa selle üle 58 erineva tüve kätte ei haigestuks. Ja kõige lihtsam viis nakkushaigustest pääseda on see vana tõde, et tuleb tihti käsi pesta sooja vee ja seebiga ja mitte kasutada neid pudelipumpasid, kus on mingi geelilaadne, mingi alkoholipläma, see esiteks ei desinfitseeri, pealegi on see kogu ülejäänud organismile kahjulik. Nii et kõikide nende haiguste vastu aitab kõige paremini oma immuunsuse naturaalsel teel toestamine, omades piisavalt vitamiin D-d, mis tuleb päikesevalgusest, mis jällegi on omaette teema, sest nii palju aastaid on meile pähe raiutud, et päikese eest tuleb kaitsta, tuleb ennast kokku mäkerdada päikesekreemidega. Tegelikult vitamiin D-d kapslite kaudu on inimorganismil üsna raske omastada. Kõige
parem viis vitamiin D-d omastada on lihtsalt päikese käes olla. Muidugi ei tasu ennast ära põletada ja keset päeva kuskil 30+ kraadi ees ennast praadida, aga tuleb lasta päikesevalgusel oma nahale ligi, kas siis varahommikul või hilisõhtustel tundidel ja see ennetab ja tervendab meid väga mitmes mõttes. Just, et kui see koroona nüüd hakkas pihta, see oli 2020 märts, kui ta ametlikult paanika tehti. Meie firma oli üks esimesi, kes siin DC-s tegeles selle viiruse laialiajamisega või neutraliseerimisega ja ka see oli 6 aega enne. Et muidugi me kirjutasime alla paberid, et me ei tohi sellest rääkida, aga ma ei räägigi sellest otseselt. Et see oli teada, me kõik jäime haigeks, meie töölised haigeks, meie raamatupidaja haigeks, kõigil meile leiti, et meil on koroona ja see oli juba siis aprilli-maikuus. Nii et see laine käis juba hooga selleks hetkeks läbi. Aga mida meie valitsus, meie Ameerika valitsus käskis teha, on istuda kodus. Õue minekuks pidi sul luba olema, vähemalt meil Marylandis pidi olema. Kui sa hakkasid auto kuskile sõitma, pidi sul olema spetsiaalne propusk, et näidata ette politseile, et sul on ikkagi vajalik sõit see. Ja niimoodi istusid inimesed kodus, ei tohtinud õue minna, ei tohtinud joosta, veel vähem randa minna. Kõik poed, kõik väiksed ärid muidugi pandi kinni, Walmart ei avatuks, Costcod jäid avatuks, jäid ka avatuks McDonald's, kus on väga tervislik toit. Aga kõik väiksed kohad, kus sai normaalselt süüa, pandi kõik kinni ja nad läksid ka kiiresti pankrotti. Et küsin Maarjo natukene sinu kommentaari, mis see, et Maarjo asub ise Soomes, nii et olemegi meie praegu siin, kes on DC-s, kes on New Jersey's, kes on Tallinnas ja Maarjo on praegusel hetkel Soomes. Ja, et selles suhtes, kuidas ma nüüd ütlen, mul on endal samamoodi kogemus selle koroonaga niimoodi, et kui see tuli, jäin haigeks, ütleme nii, et aga me keegi ei teadnud, mis haigusega on tegu ja kogu aeg nii-öelda massimeedia süstis inimestele sisse hirmu. Ja siis, kui sa ise haigestusid sellesse, ma olen ennem ka seda rääkinud, et tekkis nii-öelda paanikahoog, siis sa mõtlesid, et sa oledki sellesse surmavasse viirusesse nii-öelda haigestunud ja nüüd oledki siia korterisse nii-öelda ära fikseeritud ja oota nüüd surma, et kas surm nüüd tuleb või ei tule. Ja muidugi mul lõpuks tekkisid paanikahood ja värgid ja ma kutsusin omal kiirabi tegi kiirelt selgeks, et tegu on paanikahoodega, et sul ei ole mingit koroonast tingitud mingit tervisehäireid. Ja siis mul sai nagu aru, et et mida see meedia nagu nüüd siis inimestega teeb, on ju. Et kui minul tekkis, siis ilmselgelt ka tekib paljudel teistel nii-öelda paanikahoog ja ilmselgelt see meedia nihuke töö inimestega oli siis eelmänguks selleks, et nad jookseks vaktsiinidele vastu, et tule teeme nüüd kiiret süsti ära, et muidu sa sured. Et jah. Ja, rääkides vaktsiinidest, et selline mees nagu Tony Fauci. Tony Fauci sai kuulsaks sellega, et tema ju ravis AIDSi, kuigi see ravim tuli pärastpoole välja, oli palju ohtlikum, kui see AIDS ise oli ja tappis palju rohkem inimesi ära. Aga ikkagi tema oli peamees, tema veel sai niukse tehingu, et tema ostis ühe suure farmaatsiafirma, mis oli kohe pankrotti minemas. Ostis kopikate eest ära ja muidugi imet, et see firma oli see, kes tuli ka ühe vaktsiini välja ja sai ka esimese aastaga 8 miljardit kasu. Kui ma tohiks korraks vahele hõigata, siis AIDS muidugi on ka jällegi laboris kokku keevitatud nii-öelda viirus, mis loomulikul teel kuidagi ei arenenud ega sündinud ega edasi kandunud. Ja AIDSiga on selline asi, et seal peab olema hästi palju erinevaid markereid, millega seda siis määratakse, sest et otsest midagi
ei olegi võimalik määrata, et inimesel on AIDS ja paljud sportlased, paljud poksijad, neile määrati, tehti nagu neil oleks AIDS, pärast tuli välja, et neil oli lihtsalt, olid nad ülekoormusega ja siis tehti nad vigaseks. Nii, Mihkel, sinu kommentaar? Noh, kuivõrd rääkida siin Eesti taustast, siis eks siin 3 aastat tagasi ka ju pandi ühiskond lukku. Noh, meil oli see 2 inimest oli lubatud, ütleme seal märtsi lõpust 2020 ja noh, politsei seda suhteliselt tõhustatult muidugi jälgis. Aga mis ma tahan öelda, et meil siin Eestis oli lubatud kaasamüük ehk siis sellel ajal, kui mõnes teises riigis lausa nõuti, ma ei tea, mis erimeetmed iganes, et ei tohtinud väikeettevõtluspoodidesse või kuhugi niimoodi minna, siis meil väikeettevõtted said osaliselt oma asju ajada, aga mitte tavapäraselt, ehk siis kohvikusse sööma minna ei tohtinud, aga kaasa osta võis küll. Ja mis on muidugi oluline, et kui rääkida sellest Jüri Ratase teisest valitsusest, siis nendel oli selline kavatsus või noh, tegidki selle ära, et võeti 2 või 3 miljardit laenu, kuskil rohkem, aga selle eesmärk oli stimuleerida ettevõtluse toetamist selles raskes olukorras ja mis tagantjärgi oli suur viga, sest anti raha suurematele kaubanduskeskustele selleks, et siis juba enne seda suurt süstimiskampaaniat kohustada kliente maske kandma keskuse territooriumites sees. Jah, siin Ameerikas oli ka samamoodi, siin anti raha, aga kes siin raha said, raha oli mõelda väikeettevõtetele, nad ära ei sureks, aga kes siin raha said. Näiteks Robert De Niro, tema on multimiljonär ja tema sai abiks $150 miljonit. Mina oma väikse firmaga püüdsin elus olla, pidin viima sinna 10 pabereid, maksma veel eraldi raamatupidajale, lõpuks sain ainult paar kopikat, mis isegi katnud selle töö tegemist ja selle taotlemise tegemist. Et noh, see on jällegi, et rikkad said jälle rikkamaks ja vaesed vaesemaks. Näiteks meie Montgomery County's esimese aastaga pandi kinni 80% väikeettevõtetest. Mitte ei pandud kinni, vaid läksid pankrotti. Siin kesklinnad olid täiesti tühjad. Siin oli, no ainuke, mis toimis, oligi siis noh, niisugune väärtusliku toidukraami müüja McDonald's, siis Wendy's, mis hästi rasvast toitu müüb. Ja siis muidugi Walmartid ja sellised suured, aga kõik väiksed läksid kolinal pankrotti. Minu paljud business partnerid läksid kõiki oma elusäästudega täiesti maha. Nad võtsid endale eluasemele laenud maksta veel firma võlgusid ja lootsid, et midagi läheb paremaks, aga ei läinudki kunagi paremaks. Ja järgmisena äkki võtaks ette selle vaktsiini enda. Et seda, mida hakati pähe suruma, et nüüd on uus moodne mRNA, te saate kõik nüüd nii tubliks, teie kunagi isegi ei köhi enam. Et hakati seda peale sundima põhimõtteliselt igal pool. Näiteks meil oli raske isegi tööotsi saada, sest et igal pool oli nõutav vaktsiin. Ja veel vähem said sa reisida. Igal pool sa pidid ette näitama, et sul on see vaksitõend. Ei tähendanud isegi see, et kui sul näiteks oled aamis ja sulle ei sobi vaktsiinid ja sa ei taha nendega, et sa loodad ikkagi, et su enda tervis, et teed sporti, et see on tugev. Et see ei olnud mingisugune abi või see, et sa olid läbi põdenud. Näiteks mina olin läbi põdenud, mul oli vastav sertifikaat arsti poolt ja selle peale lihtsalt naerdi igal pool, et ei, sa pead ikkagi minema ja võtma selle mürgisüsti sisse. Et kuigi me teadsime juba ette, me Avega rääkisime siin juba ennem, et mis juhtus eelmise koroona ajal, mis juhtus Rootsis, kus paljud lapsed said vigastada selle vaktsiiniga. See oli seagripp, mis on põhimõtteliselt sama SARS-koroona. Ja ka andsime ka Eesti EKRE-le teada, et me ei ole selle asjaga nõus kuidagi pidi ja see on liiga ohtlik ja liiga läbi testimata. Aga noh, kes meid koheselt kuulas. Ja täna just vaatasin siin uudiseid ja tuleb välja, et need, kes süsti võtsid sisse, nendel ametlikel testide järel koos placebo grupiga tehti selgeks, et need, kes võtsid süsti, oli 4 korda suurem võimalus
haigeks jääda ja eeskätt infarkti saada. Nii et see, mis päästis ühe inimesi, tappis 4 inimest. Lisaks, jah, Ave siis. Ave. Sorry. Ei, mina ja mu pere, kogu pere ei tormanud süstima just sellel põhjusel, et me oleme nii-öelda maailmade asjade kulgu jälginud ja oleme nii-öelda loogiliselt mõtlevad inimesed, kes oskavad erinevaid seoseid näha ja me oleme näinud, kuidas kasvõi nagu ma enne märkisin, et see gripivaktsiin ei hoia sind gripist ära ja me oleme panustanud üldisesse tervisliketesse eluviisidesse, sööme head puhast toitu nii palju, kui see tänapäeval on võimalik, liigume värskes õhus, teeme parajalt sporti või mässame aias ringi. Nii et see ja muidugi esimene häirekell selle puhul oli see, et opla, nüüd on mingi õudne suur viirus, mis tapab kõiki maa pealt ja paar nädalat hiljem on selle jaoks juba väga tõhus vaktsiin välja töötatud, et kuidas see on üldse võimalik. Teades suure farmaatsiatööstuse eripärasid, see tundus lihtsalt võimatu, et esiteks see kuidagi tundub väga kahtlane, et nii kui mingi uus haigus on meid kõiki hävitamas, nii kohe on uus vaktsiin olemas ja just see ka veel oli häirekell, et kohe seda nõutakse väga paljude asjade tegemiseks, reisimine, töökohal allesjäämine ja nii edasi, et kõik sellised ma ei tea, see on võib-olla nõukogude inimese eripära, ma olen Eestis sündinud ja kasvanud ja ma tean, et kõik, mis on selline väga rangelt sulle kaela määratud ja kohustatud, see paneb natuke kõhtlema, et kas see on nagu minu enda heaolu huvides või on siin mingid teised tagamaad, nii et jah, meie keegi ei jooksnud selle kampaaniaga kaasa. Jah, see paanika külvamine oli siin täiesti hull, aga Ameerikas me oleme juba harjunud selle paanikaga, et kui tuleb suurem tuul, siis on juba kõik poed tühjad ja televisioon räägib, et nüüd on aastatuhandete kõige suurem torm ja nüüd me vist küll välja ei vea, et ostke kõik tühjaks, ostke konserve ja kõike muud, mis on meil letidel seisma jäänud. Ausalt öeldes me olime ka ise natuke jahmunud, eriti kui hakati näitama videosid, kuidas Hiinas näiteks inimesed lihtsalt keset tänavat plaksti kokku kukuvad ja hakkavad tänaval tõmblema ja siis tuligi ja siis muidugi saabus haudvaikus, me oleme sellises poolmaakohas järsku liiklus jäi täielikult seisma, kõik jäid kodudesse püsima. Tööl öeldi, et ei ole täna vaja tulla ja tekkis selline haudvaikus nagu peale mingit suurt tuumakatastroofi. Ja siis oligi see esialgne teadmatus, mis meie arvasime oma perega kõigepealt oli see, et lihtsalt lasti lahti mingi biorelv. Ja siis muidugi, kui siis tasapisi paari päeva jooksul tuli välja, et ikkagi nagu peaks poodi minema piima järele ja nagu sa isegi ütlesid, kõik need suured ketid olid lahti, siis muidugi ma panin ka maski ette ja kummikindad kätte ja tõin värsket piima poest, aga siis ma hakkasin mõtlema, et okei, et kui see viirus on nii kohutavalt võimas ja nii tappev ja nii nakkav, et okei, ma panen kummikinda kätte, kui ma seda piimapudelit poes käsitlen ja panen selle pagasnikusse ja siis nüüd võtan kummikindad käest ära, et kus see lollus nagu lõppema hakkab, kas ma pean kogu piimapudeli enne piiritusega üle käima, enne kui ma ta oma koju viin ja et nagu tasapisi hakkas nagu kohale jõudma, et see ei ole võimalik, see ei ole reaalne, see ei toimiks esiteks kogu see maskitamine ja kummikindad ja need vaheseinad, plastikaat vaheseinad kassade juures poodides, et või kasvõi see, kui siis need koroonapiirangud tasapisi hakkasid nagu lõdvestuma, et restoranid tehti uuesti lahti ja siis Ameerikas oli näiteks selline ettekirjutus, et sa pidid restorani sisenema maski ees. Aga kui sa juba lauda istusid, siis sa võisid maski eest ära võtta
aga kui sa pidid uuesti püsti tõusma restoranis, et WC-sse minna, siis sa pidid maski uuesti tagasi panema. Ja kogu see lollus, et okei, ju siis see viirus lendab ainult teatud kõrgusel, et kui sa püsti oled, siis tuleb sulle kallale, kui sa maha istud, siis sa oled okei. No see iseenesest peaks iga loogiliselt mõtleva inimese tähelepanu äratama, et midagi siin on nagu väga valesti. ja just eriti, et see mask ju ikka ei päästa mitte midagi, vaid tõstab lihtsalt seda CO2 hulka sinu sisse hingatavas, mis teeb inimese üldjuhul mitte targemaks, vaid ikkagi rumalamaks. Et kui vaatad, mida paksem mask, seda nagu tühjem pilk on üldiselt. Nii on, jah. Ja muidugi mina arvasin koheselt seda, et see on inimeste taltsutamisega tegemist, et me vaatame moslemi maailma seal, kuidas siin ja ainult silmad välguvad ja ei ole õigust midagi ütelda, või vaatame, kuidas hobuseid paika pannakse, wild horses, kui nad kätte saadakse, ikka pannakse asjad suhu ja õigete pidi vaatamine kuni taltsaks muutub, et inimesega mina arvan, et täpselt samasugune katse viidi läbi ja võib ju näha oma tuttavatestki, kui paljud inimesed järsku, kes olid täiesti konservatiivsed, mõistlikud inimesed, järsku on ära pööranud ja siiamaani ja nüüd isegi õigustavad transuasju ja täiesti muid hulluseid. Et midagi selles kas vaktsiinis või milleski selles on juhtunud inimestega, et nad on kaotanud ära ratsionaalse ja loogilise mõtlemise. Et järgmisena tahaksin puudutada teemat, mis on seotud Avemehega. Avemehega me saime kõik hästi läbi. Ta oli eratreener, top füüsilises vormis, treenitud, sõi hästi, tänu Avelo muidugi. Me käisime koos relvaga laskmas, ta oli tark, ma arvan, et üle keskmise targem inimene. Tema oli vastu igasugustele vaktsiinidele ja muudele riigilollustele. Kuid ta jäi haigeks. Kui on võimalik, äkki Ave räägib täpsemalt sellest teemast, et te, kes ei kannata seda kuulata, siis palun pange raadiot kinni ja telekat kinni. Jah, ta haigestus 2021. aasta detsembris, ma just vaatasin oma päevikust järgi, 15. detsembril, nii et umbes 10 päeva enne jõule, hakkas ta ennast halvasti tundma. Ja tuli välja, et töö juures neil üks daam oligi koroona positiivne, kes tuli ikkagi tööle ja siis nakatas ülejäänud kollektiivi ja Steven oli tema nimi, mu abikaasa nimi, siis hakkas ennast paar päeva hiljem ka halvasti tundma ja ma ütlesin talle, et puhka natuke, et ära tööle tagasi mine, et lihtsalt võtta paar päeva vabaks ja tohterdame sind kodus, aga tema nagu kohusetundlik Ameerika tööline ikka ütles, et et kui ma ei lähe, siis kes siis minu eest töö ära teeb ja nii ja naa, läks tööle tagasi. Ja siis hakkasid tal tekkima hingamisraskused, tundis ennast väga kehvasti. Hakkas nagu hingeldades hingama, ei saanud piisavalt hapnikku ja ma käsutasin ta mitte haiglasse kohe, aga meil on sellised nii-öelda nagu esmaabi traumapunktid siin Ameerikas, niisugused nii-öelda kiirtoidu meetodil esmaabipunktid. Kärutasin ta sinna, tehti proov, oli jah, COVID-i positiivne, mis tänaseks ma mõtlen ka, et kogu see testimine ja need koroona positiivsed testid, see on omaette teema. Kui me teame, et isegi mingid melonid on osutunud koroona positiivseks ja lemmikloomade väljaheited või mis iganes, nii et kogu see testimine on omaette värk, aga igatahes tundis ta ennast halvasti, oli kõrge palavik, hingata oli tal raske ja siis ma katsusin talle auku pähe rääkida, et lähme siis ikkagi haiglasse, esmaabi haiglasse. Siis viisin ta sinna, ta võeti haiglasse vastu, ta suutis vaevalt kõndida. Pandi haiglasse, pandi hapnikumaski alla, anti igasuguseid antibiootikume ja nii ja naa, hakkas ennast kohe paremini tundma. Siis haiglas ta, nagu ma ütlesin, ta haiglasse sattus
19. detsembril ja lootis, et saab enne jõulusid koju. Mul teda külastada ei lubatud, kuna tol ajal siis veel olid need nii-öelda koroonapiirangud, et haiglasse külastajaid ei lubatud, oli see koroonaprogramm, et siis ei tohtinud keegi minna oma lähedasi vaatama. Umbes 10 päeva hiljem tuli mulle, muidugi ma Steveniga tekstisin kogu aeg, saatsin SMS-sõnumeid, ta oli meelemärkusel, tundis ennast okei, aga noh, hingamisega oli veel veits raskuseid. Siis lõpuks umbes 10 päeva hiljem haiglast mulle helistati, et nüüd te võite tulla teda vaatama, et meil on vaja teha üks väga oluline otsus siin. Läksin siis teda vaatama. Muidugi ma pidin ennast kogu sellesse kitlitesse, skafandrisse ja mitmekordsetesse kaitseprillidesse ja maskidesse ennast mähkima, sain teda vaatama. Ja siis üks medõde, kes oli riietatud üleni musta. Ma ei ole elu sees näinud ühtegi meditsiinitegelast, kes oleks nendes mustades, ma ei tea, kuidas eesti keeles on scrubs, medõe riietus. Oli üleni musta riietatud, väga kalgi pilguga. Ütles mulle, et tema tuleb panna ventilaatori alla, et muidu ta ei parane. Ja muidugi Steven ja mina olime juba ammu enne seda teadlikud, et see ventilaatorite värk on üks kahtlane asi ja sugugi ei tahtnud seda ja ta oli juba seda mitu korda keeldunud, sest tal oli kogu aeg üritatud seda ventilaatori teemat pähe määrida, et paneme ikka su ventilaatori alla, muidu su kopsud paremaks ei lähe. Ja siis ju ta siis lõpuks oli nii ära vintsutatud ja jõuetu, et ta siis lõpuks nagu andis arstide soovitusele alla ja ütles, et okei, et teeme siis ära. Ja siis see oligi see esimene päev, millal ma isiklikult sain teda haiglas külastada. Mulle anti kõik ta riided, ta telefon, ta käekell, anti, et võta see endaga koju, mis mulle tundus ka natuke imelik, et kuidagi väga lõplik oli see värk. Ja Steveni sõnad mulle siis oli, et no ega ma siis enam sind ei näe. Ja siis suruti ta sinna ventilaatori alla sellise üldtuimestuse teel. Kusjuures iga päev tehti neuroloogilisi uuringuid, noh lasti nagu väikest seda valgust pupilli peale, kas pupill laheneb või laieneb. See määrab kesknärvisüsteemi või tehti seda talla alt nagu kõdistamisega, et kas jalg tõmbleb või mitte. Nii et väga pikalt oli ta neuroloogiliselt adekvaatne nii-öelda. Oli küll väga kõva tuimestuse ja uinutuse all, kuna see ventilaator oli tal kõris ja kopsudesse, aga ta reagis neuroloogiliselt. Ja teatud hetkel enam ei reageerinud. Nii et ta ei olnud, ajutegevus küll töötas, ta ei olnud aju surnud nii-öelda, aga neuroloogiliselt ta enam ei reageerinud. Ja kusjuures see jääbki mulle nagu mõistmatuks, arstid üritasid nagu selgitada, et ju tal siis oli hapnikupuudus. Kuidas saab inimesel tekkida hapnikupuudus, kui sulle on ventilaator kopsudesse ja hingamisteedesse suundatud, mis kogu aeg pumpab hapnikku su organismi ja see sõrmeotsa otsiku kaudu need hapnikunäidud olid alati head. Ma ei tea, mis juhtus, kas kogemata koristaja tõmbas mingi juhtme seinast välja või mis seal igatahes tekkis. Kusjuures koroona positiivne ei olnud ta väga kiiresti, tehti uusi teste ja öeldi, et koroona on nüüd antibiootikumide ja igasuguste muude medikamentidega välja ravitud. Aga siis arstid selgitasid, et nüüd tal tekkis kopsupõletik. Nii-öelda teise järgu kopsupõletik, mis otseselt, nii palju kui ma olen uurinud, on väga tihti esineb just haiglates, kuna seal haiglad on väga mustad keskkonnad, väga palju baktereid ja viiruseid seal ringi liigub. Rääkimata sellest, et ventilaator surub õhku sinu kopsudesse ja kui sul on mingi bakter või viirus niikuinii juba süsteemis, siis see ventilaatori, see suruõhu meetod, esiteks on ta liiga külm
inimese organismi jaoks, mis omakorda nõrgestab su organismi. Teiseks, kui sul mingi bakter, ütleme, on kas või ainult bronhides, aga sa pumpad suruõhuga seda pidevalt sügavamale kopsudesse, siis seda raskem on sellest lahti saada. Niisiis, ühesõnaga, Steven läks haiglasse 19. septembril, veebruarikuu. Okei, oota, ma nüüd natuke meenutan. Siis mingi teatud hetkel neid koroona reegleid natuke nagu lõdvendati, et mul lubati siis hakata teda vaatamas käima, mis oli muidugi peale seda, kui ta juba nii-öelda kapsaks oli tehtud. Siis ma masseerisin ta käsi, mängisin talle ta lemmikmuusikalugusid, üritades teda nii-öelda üles äratada. Veebruar 20 või midagi, veebruar 10 või midagi niimoodi, siis kutsuti mind uuesti haiglasse nagu nõupidamisele, kus nagu räägiti, et ega tal enam erilist lootust ei ole, et millal me nii-öelda juhtmed lahti teeme. Ja siis mille peale ma muidugi nagu kõik kallima eest hoolitsevad inimesed on kuidagi väga sellest šokist, et okei, et ma ei ole nagu selleks valmis, et lihtsalt stepsel lahti arutada ja tal minna lasta. Ja siis ütlesin, et ma pean ülejäänud perekonnaga natuke kauem nõu pidama ja arutama. Kuna ma olin ka mõnede teiste inimeste käest kuulnud, et kuna ta on nii kaua olnud selle uinutamise ja asjade peale, et tal lihtsalt vajab rohkem aega, et uuesti üles ärgata. Ja siis oligi huvitav, et siis 13. veebruaril oli, mis on Ameerika üks suur sündmus, on see Super Bowl, ehk see Ameerika jalgpalli, see nagu lõppfinaal ja Steven ise jalgpallimängurina olnud kolledžis ja ta alati seda iga aasta vaatas. Ja ma olin teinud plaane, et temaga siis nii-öelda koos vaadata haiglas seda Super Bowl võistlust, mis on alati õhtupoole, aga sama päeva hommikul mulle arstid helistasid, et me teame, et sa plaanisid õhtupoole siia tulla, aga võib-olla tuleksid varem kohale, et tal vist ei ole kaua jäänud. Jällegi väga huvitav kokkusattumus, et just paar päeva tagasi oli mulle nagu öelda haigla poolt, et kuule, et aitab küll, et võtame juhtmed seinast lahti ja las ta läheb. Ja siis nii ma siis olin seal siis varakult kohal, jäin temaga seda jalgpallivõitlust vaatama ja see oli veel talvine ilm ja järsku hakkas nagu lumetormi tulema ja ma ütlesin talle ka kõrva sisse, et kuule, et ma vist pean hakkama minema, teed lähevad väga jäiseks, et ma tulen homme tagasi. Ja kuigi ta ei olnud adekvaatne ja ei reageerunud ega kontakteerunud minuga, siis sel hetkel veeres üks pisar ta silmist välja. Ma üritasin küll professionaalseks jääda, aga ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma ei saa ära minna. Jään siis sinna. Ja siis tunnike hiljem siis hakkaski ta südametegevus lakkama ja ta suri mu käte vahel. Ma unustasin mainimata seda, et kui ta veel meelemärkusel oli ja ta õudselt üritati seda ventilaatori režiimi peale pähe määrida, siis ta tekstis mulle, et tule palun kirjuta mind siit haiglast välja, et mul ei ole hea tunne siia jääda. Ja mida ma siis üritasingi teha, aga loomulikult siis oleks mul olnud vaja talle hapnikuaparaati ja särki-värki, mida võtab natuke aega organiseerida, kuid sellelegi vaatamata ma lendasin kohe sinna iga kord, kui ta seda tekstis ja arstid ei lubanud tal ennast välja kirjutada, nad ähvardasid teda psühhiaatrilise, ma ei tea, kuidas see eesti keeles on, psychiatric hold, et nagu psühhiaatrilistel põhjustel nad ei luba teda ennast oma sealt haiglast välja kirjutada, et ta ei ole täie mõistuse juures, et nad ei saa teda välja lasta. Nii et ühesõnaga hoiti teda pantvangis. Kui ma mäletan, et ma nägin neid pilte selle Steveni matustel, et sellest, kuidas viimased päevad oli suur turske mees, oli ainult kondid järgi jäänud. Siit tekib küsimus, et kas talle
siis süüa üldse ei antudki või mis seal toimus, miks siis selline suur võib öelda põkk oli ainult kondide järgi, et no, see, no teda toideti ainult lohviga ja muidugi tekkisid tal ka lamatised ja nii, et noh, nagu ikka. see tähendab, teda üldse ei keeratud. Keerati küll, aga ikkagi suur turske mees ja ma arvan, et miks ta sellele arstide pealesurumisele alla andis, oli osalt ka selle, et tal oli seljahädad, et tal oli väga valus selili lamada, et ta oleks tahtnud ennast rohkem ise keerata ühtpidi või teistpidi. Tal oli, noh, kuna ta tegeles atleetvõimlemisega, siis ta oli üle tõstnud ja olid seljalülihädad ja siis see oligi tema jaoks kõige suurem piin, kui ta veel meelemärkusel oli, et ta pidi sedasi liikumatus asendis lamama igasuguste lohvide ja hapnikumaskide külge aheldatuna ja siis ma arvan, ta lihtsalt lõpus siis väsis 10 päeva pärast nii ära, et ütles, et okei, tehke mis iganes te heaks arvate, et noh, see oli talle lihtsalt nii suur piin sedasi voodi külge aheldatuna olla. Sorry, ma veel mainin seda ka, et see ventilaatori lohv oli sedasi läbi suu nagu kõrist alla, eks ole. Ja siis lõpuks, kui ta juba oli nii-öelda kapsaks tehtud, siis tehti talle see, mis eesti keeles on, see auk läbi selle hingamistoru. Ja siis ma nägin, et tal see lohv, see plastmassist lohv läbi suu olnud nii kaua aega, oli kõik ta hambad ka ära avitanud, et see oli nagu hambad olid vastu seda lohvi käinud nii palju, et olid niimoodi poole lühemaks hõõrutud ja siis ma mõtlesin veel seda ka, et issand jumal, et kui ta nüüd siis meelemärkusel tuleb ja paremaks saab, et siis tal nüüd hakkavad õudsed hambavalud olema ja peab mitu korda hambaarstide juures edastagasi jooksma hakkama ja nii, et kogu see, kusjuures mul on mitu teooriat kogu tema saaga kohta, aga see, et võib-olla vaadati ta sotsiaalmeediat. Võib-olla vaadati seda, et ta on kogu selle riikliku korruptsiooni vastu väga sõnakalt sõna võtnud. Võib-olla vaadati seda, et väga suur turske mees, et venitame teda siin haiglas välja nii kaua kui vähegi võimalik, sest on ju teada, et haiglad said riigilt hästi palju igasuguseid rahasid just ventilaatorite kasutamiste eest. Võib-olla tehti igasuguseid meditsiinilisi katseid selliste inimeste peale, et kuna oli nii-öelda uus olukord, et vaatame, mida teha, mis asjad töötavad, mis asjad ei tööta. Ja siis lõpuks, kui vaadati, et okei, et enam nagu asja ei ole, et nüüd kutsume naise kohale ja ütleme, et võtame juhtmed seljast välja, et meist ei ole temast enam kasu. Ja kuna ma sellega nõus ei olnud, siis paar päeva hiljem ikkagi kuidagi millegipärast siis kõik need ülejäänud näitajad läksid nii hulluks, et oligi siis lõpp käes. Kõik ja muidugi siis paar kuud hiljem, kui ma olin ennast natuke vähe kogunud, siis ma konsulteerisin ühe kohaliku advokaadibürooga. Ma nime ei hakka ütlema, aga see on selline just niimoodi meditsiiniliste juhtumite advokaadibüroo, kes tegeleb meditsiiniliste apsakate ja enneaegsete surmedega ja nii ja naa. Ja kui ma rääkisin kõik need faktid välja, siis nad ütlesid, et praegu mitte ükski advokaadibüroo ei võta mingit ühtegi juhtumit käsitlemisele, kus koroona on kas või poole sõnaga mainitud. Ma ei tea, kas see oli siis sellepärast, et tegemist oli nii uudse olukorraga või on haiglatel mingi selline salajane ringkaitse, et kuna nii palju inimesi saadeti teise ilma, kas vaktsiinide või ventilaatoritega, et kui tõesti kõik need juhtumid võetaks käsitlusse, siis kõik need firmad oleks pankrotis, sest neid surnuid, enneaegselt surnuid või vigaseks tehtud on ikka mitmetes sadades tuhandetes. Siin tuleb veel mainida seda, et Ameerikas kõik on era. Samamoodi on see hospidalid, doktorid, kõik on era ja kõik on kasumit teenivad. Nii et neil on väga kasulik, just ma rääkisin paar tagasi oma doktoriga, siis tema naeris ja ütles, et koroonaaeg oli hea, et iga kord, kui tema sai diagnoositud
mitte endale, vaid patsiendile koroona, siis sai umbes 20 tonni sai siis ütleme niimoodi kompensatsiooni. Et need summad olid meeletult suured ja mis sealt läksid läbi. Samamoodi on see haiglatel, need, kes panid ventilaatori kinni, see hind koheselt hüppas lakke. Ja nagu Ave mainis, veel pärast tuli kirsiks tordi peale, tuli veel arve haiglast, mis oli $1,5 miljonit. Kusjuures Stevenil oli tervisekindlustus, aga see on see osa, mida tervisekindlustus ei kata. Meie võlg on 1,5 miljonit. Jah, et nüüd kujutate ette, et nad tapavad inimese ära ja siis veel on jultumust saata veel arve ka veel selle eest ja veel mitte väike, vaid sellise, et kindlustus maksab ainult väikse osa ja siis sina pead ise vaatama, kuidas sa edasi saad. Niimoodi, aga võtame kommentaare ka, et Maarjo, anna oma kommentaarid. Noh, kui tulla nüüd üldse selle juurde tagasi, et see viirus nii-öelda, kuidas inimeste ajudega lolli mängiti, et kui arvestada seda, et kuidas viirust nii-öelda laboritingimustes, kuidas sellega käsitletakse, selle viirus käsitletakse ja nüüd mõelda, kuidas meil sunniti maske kandma, desot tegema, mingisugused vaheseinad pandi, see on ju täielik lolli mängimine, arvestades seda, kuidas nii-öelda laboritingimustes viirusega ümber käiakse. Et kus ongi ju ruum on nii-öelda tihendatud ja inimene käib skafandris, on ju. Et mina näen seda, et see on minu isiklik vaatenurk ja et lihtsalt tehtigi nii-öelda inimkonna vähendus selle lükkega, et toodi nii-öelda viirus, siis toodi ettekäändeks ja siis hakati lihtsalt julmalt nii-öelda mürgiga ja siis igasuguste ventilaatoritega lihtsalt inimesi massiliselt tapma. Ja lihtsalt seda maksti kinni ka, mis need kindlustused ja asjad nagu ongi või näiteks nagu arvegi saadeti, et tapetakse inimene ära ja siis saadetakse arve, et see ju näitab, et ikkagi sinal on raha on selja taga. Ja nii, Mihkel, sinu kommentaarid? No, eks ma võtan seda asja mitmest vaatevinklist, et kõigepealt eks see, et ventilaatoreid kasutati patsientide peal, keda põhimõtteliselt enam ei tahetud näha või niimoodi, eks see nagu on inimestele tõsine ohumärk, et kes vähegi hoolib oma elust ja oma tervisest, peab tõesti nagu järele mõtlema, et kas ta tahab ikka haiglasse minna, et mis nagu siis seal edasi saab, seda ju keegi meil ei räägi ja siin kuluaarides räägiti, et need haiglad siin Eestis vähemalt olid mingil hetkel pooltühjad, aga muidugi massimeedia rääkis, et oi, meil on kohtade puudus ja kõik siukene värk. Aga ühe momendi ma tooksin veel siia, et mis nagu nende süstidega ja üldse nagu kogu selle temaatikaga on. 2003 umbes, kui Hiinas viirus hakkas levima, siis oli ju 3G mastid püsti pandud ja 2009 see seagripp, siis pandi 4G mastid püsti ja nüüd 2019. aastast, mil Hiinas hakkas see nagu levima, siis olid juba 5G mastid püsti ja meil praegu üsna aktiivselt pannakse 5G maste siin Eestiski püsti, et Tallinnas on neid kindlasti tuhandeid, kui mitte juba, ma ei tea, mitukümmend tuhat, et tahetakse kogu Eesti 5G alaks muuta nagu ülejäänud maailm ja selle tagajärjel inimesed hakkavad, eriti need, kes süstitud on, üksteise järel kokku hukkuma. Et minu meelest on siin küll põhjust uurida, et mis nende taga tegelikult on. Et just seost. No, on tehti Rootsis need uuringud, et see 5G, et kui ta on natukene, siis ei ole hullu idee, aga kui sa iga päev kasutad, sul on see telefon vastu oma kõrva, et siis aju nende liikumise teeb ikkagi palju rumalamaks selle inimese ja eks neid ole veel neid
igasuguseid mõjusid, mida me veel ei tea, mis need raadiolained võivad sulle inimese ajusse teha. Kui ma tohiks siia vahele susata, siis nagu sa enne mainisid ka, et meie kõigi endi ringkondadest on näha, kuidas mõned inimesed, kes enne olid nagu üsna loogiliselt mõtlevad inimesed, aga kes läksid kogu selle kampaaniaga kaasa, nüüd tundub, et ongi nagu täiesti ära pööratud ja ma üldse ei välistaks seda, et kes selle sutsaka vastu võtsid, et neil ongi tegelikult mingid mikrokiibid, mis on juba teada, on väiksemad kui mingi liivatera suurused, mida võib väga lihtsalt süstlaga sulle manustada. Võib-olla tõesti, nad ongi nüüd mingi sellise elektroonika ja 5G ja kõige selle abil juhitavad, et nende enda mõtlemine enam ei toimigi, nüüd nad ajavadki suust välja sellist sanktsioneeritud propagandat ja selle tõttu nendega ei olegi absoluutselt enam võimalik loogiliselt midagi rahumeelselt arutleda. Et just, et kui meid on kogu aeg öeldud, et me oleme vandenõuteoreetikud, siis läheb jälle aastake mööda, jälle tuleb välja, jälle meil on õigus, jälle on meile valitsus ja on meedia ainult kärbseid ja jama pähe ajanud. Et igatepidi ju vaadake, kuidas Facebookis blokitakse, kui üritad midagi tõsist, isegi dokumenteeritud näidata, siis pannakse sulle seal igasugused karistused peale, et jumala eest, et see info ei läheks ja eriti Eestis, kus info üldse ei taha kuidagipidi liikuda, et ka Google'is ei taha seal üles tulla, ajakirjandus, kui sa jagad midagi, siis on ainult mingi 1-2 jagamist, aga tegelikkuses inimesed lihtsalt ei näe seda. Nii et see kõik on tsensuur ja see läheb ainult igapäevaga suuremaks. Yeah. Ja veel tahtsin seda ütelda, et CDC oli see, kes kirjutas ette haiglatele, kuidas nad peavad ravima. Ja see oli ka selge ja paljud ei julgenudki sellest midagi muud välja mõtelda või kasutada mingisugust hüdrokloroksiini, sest et nii oli ette nähtud, nad kartsid enda pärast, nad said head raha, polnudki vaja mõtelda. Ma enne seda saadet uurisin oma fakte üle, et ma ei ajaks midagi iba. USA kohta, kus mina ja Mike, me mõlemad elame. 3. juhtiv põhjus inimeste suremuste kohta on arstide ja haiglate vead. Ja see on umbes 250 000 inimest aastas, mis on 3/4 miljonit, on ju. Kusjuures see kõik oli enne Covidit. Nii et ma usun, et see nüüd on mitmetes sadades kordades suurenenud kas või siis nendes süstide või ventilaatorite või kogu selle nii-öelda Covid programmi kohta, nii et jällegi kõik, kes nii-öelda seda vandenõuteooriaid naeruvääristavad, kes teavad seda depopulatsiooni agendat, täiesti sobib sellesse konteksti, et väga-väga usutav, et siin on suuremad tagapõhjad, kui keegi üldse arvata oskab, kes isiklikult ei ole sellega kokku puutunud. Ja ma parandan veerand miljonit. Sorry, jah. Mul matemaatika oli alati koolis 3+, nii et. Aga selleks korraks äkki tõmbame otsad kokku. Ja tänu Taavele tulekust. Maarjoga näeme järgmine nädal, Mihkliga järgmine nädal ja siis on juba meil järgmised saatekülalised. Nägemist! Nägemist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.